Pano pa Nyasa VoiceBox, Mr Bula akubweranso kumalankhula kunena kuti Amalawi tiyenera kukhala atcheru komanso ochenjera chifukwa chakuti anthu ena a bizinezi komanso akuluakulu ena andale akumatidyera masuku pamutu, kumatidyera chuma chathu pamutu, iwo nkumalemera ife nkumasaukabe. Nkhani imene yapangitsa kuti Mr Bula alankhule chotere ndi kagulitsidwe ka banki ya Malawi Savings Bank imene idagulitsidwa mu chaka cha 2015 pa mtengo wa 9.5 billion ndipo munthu amene adagula banki imeneyi ndi aja amatchedwa kuti a Thomson Mpinganjira. Thomson Mpinganjira ndi mwini wake wa banki ya FDH Financial Holdings komanso padakali pano ndi munthu mmodzi yekhayo kuno kwathu Malawi amene status yake kapena kuti chuma chake chimafika 1 billion US dollars. Ndiye Mr Bula akufunsa kuti kodi kagulitsidwe ka banki imeneyi ya Malawi Savings Bank kadayenda bwanji? Nthawi imeneyo mu 2015 nkuti malemu olemekezeka a Goodall Gondwe ali ndithu nduna ya zachuma. Ndiye itagulitsidwa banki imeneyi anthu ambiri ankalankhula kuti ayi kagulitsidwe kake sikanaoneke bwino ndipo pamenepa anthu ambiri amapanga suspect kuti panalowa chinyengo. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tamvere kuti Mr Bula akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akaimaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below kuti kodi kagulitsidwe ka banki ya Malawi Savings Bank kadali kachilungamo kapena inu mumaona kuti ayi mwina pena paketu boma la Malawi ndi chipani cha dpp adatipanga tintini. Tikhale limodzi pompano pa Nyasa VoiceBox. Tikupaseni moni Amalawi konse kumene muli, ku tawuni ndi kumuzi, kunyanja ndi kumapiri. Amalawi osauka komanso olemera, malova ndi apantchito, asodzi komanso alenje, ndikufuna tikupaseni moni msiku la lero. Mwapaderadera sitimayiwala Amalawi nonse amene muli maiko akunja, kumeneko timakufunirani zabwino ndipo timakupemphererani kuti kumenekoko mmakumana ndi zambiri zovuta, muzipeza bwino, Mulungu azikutetezerani kufikira Malawi atadalisika, atatukuka. Azimayi amene munakwatira kumeneko, Matchona, Mazulu, Masutu, Makhoza, Azungu, Makaladi, ku America, ku India, ku UK, ku Canada, ku Australia, ku South Africa, Tanzania, Zambia, maiko onse pa dziko lino lapansi, ngakhalenso ku Israeli, timafuna Amalawi nonse muzabwere nawo azimayiwo, azilamu athuwo azakhale mdziko lino, chifukwa choti Malawi munyengo imeneyo azakhala kuti wayamba kutukuka. Ndi khumbo lathu limenelo. Ine ndi Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. Lero ndikufuna Amalawi musegule m'maso, muyang'ane umbava umene unachitika mmene banki ya Malawi Savings Bank inabedwera ndi a Peter Mutharika komanso a Mpinganjira. Nkhani imene ndabwera nayo lero Amalawi ndi yovuta kwambiri. Ifeyo tikakhala chete ngati simukutiona, ngati sitikutulusa ma audio, ma fact sakutuluka, muziziwa kuti akulu aja akuphika nkhani ndipo akufukula zinsinsi zakuya kwambiri. Amalawi, lero ndikunena kuti ndabweresa nkhani yovuta kwambiri imene ipangise kuti ifeyo Amalawi tikakamiza bungwe la Anti-Corruption Bureau kupanga kafukufuku pa nkhaniyi mpaka choona chitaziwika. Ngati choona sichiziwika, ifeyo tizakakamiza boma limene lizabwere kuti lizafufuze nkhani imeneyi mpaka olakwawo akakhale kujere. Lero tanena kuti tikufuna tifufuze mmene banki ya Malawi Savings inabedwera ndi a Peter Mutharika komanso a Mpinganjira. Amalawi aliyense akuziwa kuti mdziko muno tinali ndi banki ya Malawi Savings, ndipo banki imeneyi inali ya boma, chuma cha Malawi, misonkho ya Malawi. Mukamagula zinthu zodula mu shopu, misonkho yake imapangisa kuti banki ya Malawi Savings ikhalepo, ndipo banki imeneyi imathandiza mzitukuko zosiyanasiyana mdziko lino. 2016 mu ulamuliro wa Peter Mutharika, kumbukirani kuti a Peter Mutharika anawina zisankho 2014 kuchokera m'manja mwa mayi Joyce Banda. Atangowina Peter Mutharika, Kukhalapo zaka 2, 2016, boma pansi pa ulamuliro wa Peter Mutharika, panamveka mphekesera komanso ma news anatuluka kuti banki ya boma, banki ya Malawi, banki ya Malawi Savings ikufuna kuti igulisidwe, ndipo inayamba kutsatsidwa malonda banki imeneyi. Banki imeneyi ya Malawi Savings itatsatsidwa malonda, anthu ambiri, azungu, maiko akunja ndi makampani anali kalikiliki kuti ayigule banki imeneyi modula. Chomwe chinadabwisa kwambiri, kunapezeka kuti banki ijayo mtengo wake umene inatchajidwa kuti igulisidwe inali 57 billion. 2016 imeneyo, 57 billion Malawi kwacha ndi ndalama imene inatchajidwa kuti banki imeneyi igulidwe, igulisidwe. Panali kudandaula anthu, sizilephera pa malonda, ndipo anthu akanayenera kuigula mwina 55 billion kapena 50, kulekeza pa 50 billion Malawi kwacha. Chodabwisa ndichokuti amene anapezeka mwachangu kwambiri from nowhere, osaziwa kumene wachokera, kuti ayigula banki imeneyi anali a Mpinganjira pa mtengo wa 5 billion Malawi kwacha. Ndipo ife tinaona a Mpinganjira abwera kale kufupi kuposa wina aliyense kuzagula banki ya Malawi Savings pa mtengo wa 5 billion. Kenaka asanayigule a Mpinganjira, kunamveka mphekesera. Apapa ndi pamene mundimvesese Amalawi, tikufuna kuti tiziyendera limodzi, chifukwa nkhani iyi sitisiyira pompa. Tiyikoka, tiyilankhula, tilemba makalata, tifunisisa kuti a ACB, ngati ili yachilungamo, iyambe kufufuza nkhani imeneyi. A ACB, munanena kuti anthu ngati muli ndi ma information muzitipasa ife a ACB, tizifufuza nkhani. Lero tikukupasani nkhani ya banki ya savings, Malawi Savings Bank, banki ya Malawi. 5 billion imene a Mpinganjira anazipereka kuti ayigule mwa nthawi imeneyo mosadziwika bwino, kunamveka mphekesera kuti amuli ziwani kuti a Mpinganjira ndi Alomwe, a Peter Mutharika ndi Mulomwe, amuli ndi Mulomwe. Mosadziwika bwino amuli anabweranso poyera kuti banki kuli ali ndi ngongole ku banki, banki yomweyo ya Malawi Savings. Ali ndi ngongole ku banki zoyenera kuti amuli apereke kwa zaka 100. Guys, imagine, ziko ilili timayendesedwa ndi zisilu. There is no way munthu kukongola ndalama ku banki, munthu mmodzi, mabiliyoni, kuti azabweze zaka 100 zikubwerazo. Ndekuti iyeyo azakhala kuti wamwalira, ana ake azamwalira, zizukulu zake zizakhala kuti zamwalira, ngongole ikubwezedwa, pomwe Amalawi akuvutika kumuzi, amphawi akufinyika mdziko lino. Ndi pamene amuli anali ndi ngongole ku banki kujako zoti abweze. Ndiye panapangidwa kuti nanga tipanga bwanji pamenepa poti amuli ali ndi ndalama zoti abweze ku bankiyi? Ndiye kuti zinapangisa kuti a Peter Mutharika ndi a Mpinganjira anapereka, anatenga, a Peter Mutharika ndi a Mpinganjira anakambirana awiri awawa kuti banki ija a Mpinganjira ayitenge pa 1 billion. Guys, let's wake up. Zoona banki ya Malawi, Malawi Savings, kuchoka pa 57 billion Malawi kwacha kukagulisidwa kwa Mpinganjira pa mtengo wa 1 billion? Taganizani, chuma cha Malawi chokwana 57 billion ndikuchichosa kumanja kwa Malawi ndikukampasa munthu pa mtengo wa 1 billion. A Mpinganjira anagula banki ya Malawi Savings pa mtengo wa 1 billion. Mtengo umene unatchajidwa woyenerera unali 57 billion. Aliyense kumene ali, iweyo Mmalawi, ndikunena ndi iweyo, uzizimvera chisoni ukamakhala, ukamanena kuti ineyo chipani changa ndi DPP, uli mphuno mphuno b, uzizimvera chisoni kuti kodi ineyo ndili ndi chiyani? Ukamanena kuti ineyo boma bola bomali linachoka ku MCP, ndiye kuti uziziyang'ana kaye kuti kodi iweyo uli ndi chiyani? Anthu akukudyerani masuku pamutu. Anthu inu, anthu akulemera mu zina la Malawi. Inuyo mukamasauka ndi ulemerero wa wina wake wa ndale. Lero lino tikufuna tifukule kwambiri mozama. Tabwera nazo nkhanizi, tangoyamba nkhanizi, tizibwera nazo movuta kwambiri, zimene anthu samaziziwa, zimene anthu anaziyiwala. Ampinganjira, banki ijayo atayigula pa 1 biliyoni, anayisintha zina ndi kukhala FDH Bank. Panopa ndi imene mukuionayi, imene Amalawi mukuyigwiritsa ntchito ngati ya munthu, pomwe ndi chuma cha Malawi chomwe. Banki kuyigwira ndi kuyigula banki ndi 1 biliyoni, banki imene inali pa mtengo wa 57 biliyoni. Amalawi inuyo, tikamakuwuzani kuti mmafera za eni, mukumbuke pamene pamuyang'ane pamene pakuti kodi plot yonseyi, ukhuluku wonsewu, lerolo tikamabva kuti Ampinganjira 2030 azakhala mtsogoleri, kodi zikuchokera pati? Ine ndi Mr Bula, akatundu amene tikamabwera pamalo timabwera ndi zolinga, timabwera ndi kufukula nkhani zenizeni, osati kumangulumana. Mukamayiona banki ya FDH imene mwini wake ndi Mpinganjira, anayigula kuchokera kwa Malawi, kuyilanda kuchokera kwa Malawi, osati kuyigula koma kuyilanda kuchokera kwa Malawi pa mtengo wa 1 biliyoni. Ndiye tikufuna tione kuti kodi zonsezi zinachitika chifukwa chiyani, kuti banki imeneyi ikhale ndi yampinganjira, komanso kuti ikhale yongochita kuyilanda kumanja kwa Malawi ndi kumakayiyendesa Mpinganjira ndi family yawo. Muzaona kuti unali umbava waukulu wa Apita Mutharika kuitenga banki ija kumanja kwa Malawi ndi kukhala yawo, Ampinganjira kungokhala ogwirizira. Awa ndi ma fact, no reverse. Chuma cha Malawi kuchilanda kumanja kwa Malawi. Inu ya Malawi, olo muzisauka, muzisowa misewu, koma chumachi chikhale ndi ife. Ndi chifukwa chake panopa Apita Mutharika, term iyi yawo ndi yomaliza, akutchera kuti Ampinganjira ndi amene azalamulire, chifukwa choti ali kale ndi chuma. Anthu anasunga kale chuma chimene chayendesere, chimene chayendesa kuti apange kampeni, awine, abere zisankho, then kuti ayendese ziko lino. Chuma chawo, ziko lizivutika, olo amphawi azivutika, ali nacho kale chuma chimene analanda kumanja kwa Malawi, banki imene anasiya m'manja mwa Ampinganjira. Tikunena pano, Ampinganjira kamba kamantha boma litasintha kuchoka ku DPP kupita ku MCP, anasintha zina la iwowo kuzichokamo ngati si yawo nkuyipasa mwana wawo. Panopa kuyendesa banki ija ndi mwana wawo. Amalawi, mukufunika muzikhala osegula m'maso, muzikonda ziko lanu, muzikonda chuma chanu, osati kukonda chuma cha anthu andale. Ineyo pano palanga ndikupempha a ACB, yambani kufufuza nkhani ya banki ya FDH, kuti kodi inabwera bwanji, kodi inachoka kuti, inagulisidwa bwanji, anagulayo ndi ndani? Nanga amene anali ndi masheya mu banki ija anapindula motani? Nanga amene anapanga masheya mu banki ija, kodi apitanso nawo masheya awo ku FDH ku? Ngati sanapite nawo, anapindula chani anthu amene aja? Nanga kuti isinthidwe zinali kuchoka kwa Mpinganjira kupita kwa mwana wawo, yasinthidwa bwanji? Nanga Apita Mutharika ikwakhuza bwanji? Kodi ndi chifukwa chiyani banki iyi yangokhuza lomwe okhaokha? Kodi ndi chifukwa chiyani banki ya 57 biliyoni kuchokera m'manja mwa Malawi ndi kukagulisidwa m'manja mwa munthu pa 1 biliyoni? A ACB, mutifufuzirenso kuti ndi chifukwa chiyani Amuli anagula katundu wa Malawi kuchokera pa 57 kukakongola ndalama mabiliyoni ku banki ya Malawi, kukai ku Malawi Savings, kukatenga mabiliyoni kuti azabweze zaka 100 zikubwerazi, pomwe Mmalawi kumuzi akumwa limodzi ndi ziweto, akumwa madzi osambamo njoka, akumwa madzi amuzisime, ana alibe madesiki, ana akuvutika, kutupika, ana mmuzi kusowa zakudya za thanzi, Pomwe wina wake wakongola ndalama ku banki mabiliyoni, wapita nawo ku nyumba kwake, akuti azamalize kubweza pakazatha zaka 100. Tikufuna a ACB, take it serious, pangani follow nkhani imeneyi, ife tione mutu wake. Ngati inuyo a ACB apano simukuyipanga serious nkhani imeneyi, ifeyo tizakakamiza boma limene lizabwere 2030 pambuyo pa DPP ikuchoka mbomayi kuti azapange kafukufuku nkhani ya FDH Bank. Inayamba bwanji? Nanga Malawi Savings Bank inagulitsidwa bwanji? Ndipo izikukhuza ndani? Ndipo amene anapanga chinyengo ndani? Choncho Amalawi, ife tinabwera panopa, ndife maso anu, tilibe mantha, sitiopa wa sataniki, sitiopa fiti, sitiopa wakuba, sitiopa wakupha. Ife ndi akatundu aziko, ma dog watch, ma watchdog. Mr Bula, awa ndi ma fact, no reverse. See you later.